Ытык-мааны Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээх дьоно-сэргэтэ Хвостовла Дмитрий Иванович, күндү доҕоттор, бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Аллараа Бэстээххэ бэртээхэй үчүгэй культура киинэ тутуллан үлэҕэ киирбит күнүнэн итиитик синдикаардэрибин туһунан. Бу дьиҥ чахчы уһуннук күүтүллүбүт, уһуннук кэтэһиллибит объект буолар. Бу тутууга улахан храны урананар тутааччылар, культура үлэһиттэрэ, Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ, Аллара Бэстээх дьоно-сэргэтэ бары үлэлээҥҥит бу Россиябыт хаамай хүрүн бырааһынньыгар Россия күнүн эрэ көрсөр күннэрбитигэр бурдук үчүгэй объект киирбитэ үрдээҕин үөрэбин, долгуйабын. Уон онтон үрдээҕин үөрэбин бу бэртээхэй үчүгэй дьиэҕэ биһиги улуу артыыспыт Улуу киһибит Баһылай Баһылаевич Местников аата үйэлэртэн үйэлэргэ курдук бара турарыгар уонна кини аата манна иҥэриллибитигэр ол эмиэ сүрдээх улахан үчүгэй дьыала. Уонна мантан биэттэрэн буоллара бистээх курдук культура дьиэлэрэ биһи республикабытыгар дөссө да элбии туруохтара диэн эрэллээхпин. Дөссө даҕаны улахан тутуулар биһигини күүтэллэр. Сотору кэминэн киин куораппытыгар Арктика эпоһын дьиэ тарыллыаҕа, онно дьэ мантан үүнэн тахсыбыт үчүгэй бэртээхэйди билигин көрбүт оҕолорум орто хаашоннор уже хайданнар, хитэннэр, кыдьыктыы Мэҥэ Хаҥалас культуратын, Хахабыс сирин культуратын аан дойдуга бартын көрдөрөр кыахтаныахтара дии саныыбын. Күндү доҕоттор, өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлиибин, бу бэртээхэй үчүгэй объект арыллыбытын.